CASCOM along alangli ke keklemdunver abang lo. Hemprek aputhak ke alangli sitame aning kehangnei. Lapen alangli sitame Hemprek aphan ke kachesongdunver abang lo. Alangli lo. Lasi alang nangli men chethan ma ongsa? Neli men Ronjit Terang. Oh. Duarbagori CASCOM president lo. Oh, alangli CASCOM president lo pusi pu, lasi non neli alangli pen kachetong labangso alamthe neli karjuji lake Hemprek aputhak. Lasi Hemprek aputhak lasi penang an ongdung atum mane hangjolo. Lapen prekjam prekjam halatum pen akachelang Hemprek kehang dam akachelang dolo ma? Nangli labangso aputhak. Nelitum ke Karbi do-an aphan sitame, asong do-an aphan me political organization atum aphan punoi, non political organization punoi. Nelitum chelang rappetji, lapen chelang rappet, hang rappet nang pusi nelitum ke kaita kematha, lapen Karbi pulote Hemprek Article 3A nangvekji pusi nelitum ke kachas te kau hin be kaita nelitum ke chunwi lapen council ke Karbi Anglong apak asorkar abang ta nelitum ke latum aphan ke sorsarji kali, kerak pachohang lapen nangchetudun, nangcherapdun. Lasi non BJP government sitame nangcherapdun, Congress sorkar do ta MP Bidya Sing Enghee nangcherapdun, la ya nelitum sorsar se. CM alanglitum ma non nelitum aphan ke la Hemprek abang nangchingki pidun tu pusi neli ke li ke, nelitum kachas te kau hin be CASCOM ala sar atum pen sitame nelitum ke lasonsi pu. Ako mo SPLC ta homa me, asorkar abang pusitame latum mata itu ke sorsar itu kacherapdunji itu ke. Choningri damji. Kachas te kau hin, muthe Article 3A abang. Na Hemprek abang nangcherapdunvek nangji pusi. Karbi akhei aphan kematha ajoksi nelitum ke non puta 1986 pen neli kachas te kau klemlo, keduk kesung lo pulo. Sitame Karbi ya. Non sitame Karbi atum ke pudamlo le pu tangte. Neli thevet kaningjeji abang ke. Political ahin chisorsar tame. Lake chisorsarvekpo, aron lo, kachobai thek, pachorai thek, ahok keklem non dolo. Kipi pachitang-e, lahai ta dolo. Ta itibe sorkar ta klem-et-edetji apotsi, lahai ke chisorsar do pu. Hadak klemkledet, dak klemkledet pu abang ke. Seta aningkan aningkan pen te chunji. Lasi non neli ithevet pudai abang ke non Karbi Anglong atumi tumi dik neli press media along theklong, mo phone along theklong ateng le pu tangte. Sob organization, KSA ta jakong thurnangne, SPLC thurnangne, lapen BJP thurnangne, Congress thurnangne, neli pudai abang ke itum korte muti angse, donrap angse, chibujai, chethan, isomar aphan le itum pare sone. Isomar ta korte bang thom phli dolo lu bang te inut abang bora chet la aphan thengre, isomar kali pu un-e. Apotsi neli pudam abang ke, isomar bang throk pho doji sitame, alon jota di, alon jota di. Alon kedo aphan le hon chot nangji pu ta kali, alon avedet aphan ke plungphit nangji pu ta kali. Lasi neli kepudamji alam abang ke, ahokpet alam abang ke itum election pathu atum, lo charli asong, neli ta Hanuram Ingti do ahut, KSA president ta neli ta dodunlo, Sarthek Kramsa do ta dodunlo, netum Delhi darapet darapetlo. Sitame netum anu kaprek akhei aphan ke pini nangtrup te, sorsari sita Karbi aphan ke lapu chokche hu pusi. Netum chomatha non ke ako Karbi hiyan angbong sitame jakong langno tomo langno dokok pulo te ako Karbi atum ha CASCOM SC netum potang alam ni than chodi he. Hala suhutan netum duksung pilo. Chedam longlo chedam le donrap ta. Lasi lason abang ke non ajat political asong oi. Ajat KSA na, KSA ta song phli song pho song kep ta patona. KSA pulote aman chipi suroi nangji Karbi akhei abang cherai atum lo. Lasi KSA atum aphanta choningrilo, KSA tin ta atum aphanta lapen hala political pathu atum nangtum chisorsarvek noi, nangtum pathu noi. Political pathu be ta kai chutum ta dopo athema lake ahokpet alam lo. Election pathu atum CM atum ta pachetangpet ke un-e apotsi chisorsar ke dolo. Seta Article 2(4)A Autonomous State implement nangji pu abang ke ilitum kenangsot non het pen ilitum keklem kle 1986 pen keklem, movement keklem. Laso movement keklem ke ale avedet pute. Karbi an chibhong rong pute. Wala. Laso alam si neli kipu damji abang ke Election alam si sorsar noi. Atum la sorsar se te, ako pachobai ta chobai ni ahok kam klem nam dulu. Ahok keklem atum ta anong pinangji. Lasi neli thevet kipu dai abangke la neli ahin pen abangke Duarbagori neli Kaskong constituency president, kan koi bak dolo neli keklem, ta nelitum apak organization pen sorsar se. Ke sorsar ponji neli rap, kerap si hangpon ako nangpidun. Congress do Biren Singh Engti ahut ta ahem ta nelitum lampo kai si kata nangrap, non BJP sorkar Tuliram Ronghang kehai CM ko-an nangchepadukdun, Horen Sing Bey ko-an nangchepadukdun, KSA atum ta ko-an nangcherapdun, asong asong atum itum along dukduk dak nangcherapdun nangchel, lasi lason kacherap abang si ning kangsam pusi neli ke Karbi ta chingthurpo, aso article he ta longpo pusi ning chethelo. Non dhu July chiklo ta nelitum hala Amit Shah aphan tongdam. Nelitum asar atum, Ojit Timung atum pen. Seta kisuman ta nangpudun do lahai abangke chipupo si sorsar dopo. Jong hele political me, apot dopo. Jong hele me kematha pu seta langno dak pu dopo. Arje le mesen ta ngom ik vang, aso yok vang pu ta pupo. Seta me hedi lake keklem hulo si sorsar ke dopo. Seta me ingsamjin pen nelitum article he pachunji aphansi all Karbi Anglong amonit atum aphan an ke ning sam pen neli kardom kepi pajirlo, Karbi an si sorsar noi seta kacharbo, tapi ne pavedet nangji, laso aphuthak si neli non lam nangji. Article he abangke ilitum implement vek nangji non 24, aningkan 2024 ke MP election pu laso aphrang kebor-iji aphan non November, December nelitum Delhi damleji. Laso ta nelitum aphan nangcherap chetudunji aphansi neli bor-ilo sorkar, council sorkar ta.